mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwene kuliwonse kumene muli mtsiku la lero pa programu ina kudziwa Bible langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mtsiku la lero pa programu ina kudziwa Bible langa mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Pancras. Pamene ambiri takhala tikuyitsata bwino programu imeneyi mwina tikudziwa bwino nena kuti kodi programu ino ndiyotsatira pa programu iti. Maka mwina ambiri kudziona kuti programu imene angopitayo tinaphunzira chani nanga kuchokera m'mabuku ati. Programu yapitayo makamaka tinaphunzira kuchokera m'mabuku atatu, pamene tinaphunzira makamaka kuchokera m'buku la Hosea, pamene tinafotokoza kuti buku la Hosea limakonda kukamba kwambiri zokhudzana ndi chikondi pakati pa Mulungu komanso ndi ana a Israeli, pamene Mulunguwo adafanizira pakati pa chikondi chimene chinali pakati pa Hosea komanso ndi mkazi wake Gomeri. Titachoka mu buku limenelo tinadzaonanso mu buku makamaka la Yoweli. Tinazafotokoza makamaka zambiri zokhudzana mu buku la Yoweli, kuphatikizapo za ulosi zimene Yoweli adalosera zokhudzana ndi Mzimu Woyera zimene tinaona nena kuti zinakwanitsidwa pati nanga liti mu nthawi yathu ino, nthawi ya Chikhristu. Titachoka mu buku la Yoweli tinadzaonanso makamaka mu buku la Amosi limene timaphunzira kunena kuti Amosi amadziwikanso kunena kuti ndi mneneri wachilungamo chifukwa mu zake zonse zambiri komanso mu buku limeneli ankalimbikitsa kwambiri chilungamo pakudzudzula anthu. Tinamaliza kuphunzira kuchoka mu buku limeneli la Amosi. Choncho pa mndandanda wa Baibulo makamaka mabuku amene adayikidwa m'Baibulo mu tsiku la lero limene tikapitirize kuphunzira kuchokera mu buku la Obadiya. Tikamafotokoza za buku la Obadiya ndi buku mwina limene anthu ambiri samakonda kulalikira m'matchalichi, limene ndi buku limene lili ndi chapter chimodzi chimene chili ndi mavesi ochepanso, mavesi okwana 12 okha basi, zimene mwina ino ndine takhaona kuti tikufuna kuti tiwerenge, chingakhale tsiku limodzi titha kukapanilira kabuku kameneka kukawerenga komanso mwina ndikukamvetsa bwino kuti kamafotokoza chani, chifukwa nkhani zake zambiri zimene zinalembedwa mu buku limeneli zidalembedwa masitireti, sizinalembedwe mophiphiritsa ayi. Choncho tikamaona buku limeneli limagawidwa m'magulu awiri. Magulu awiri ake amakhala otani. Tikamawerenga kuchokera mu vesi yake ya 1 lekeza mu vesi yake ya 14, Mulungu wagwiritsa ntchito mneneri ameneyu kuti akafotokoze makamaka Obadiya, kuti akafotokoze makamaka zokhudzana ndi chilango cha pakati pa Edomu. Komanso tikamaona kuchokera mu vesi yake ya 15 kulekeza vesi yake 21 anafotokozako makamaka zokhudzana ndi tsiku la Ambuye, ndiye tikukamba zokhudzana ndi tsiku la chiweruzo kuti zidzakhala bwanji. Choncho tikamaona nkhani zimene zimapezeka mu buku limeneli kuti tikamvetse bwino buku limeneli limene tikukamba kunena kuti buku limeneli limafotokoza kwambiri zokhudzana ndi chilango cha pakati pa Edomu, zimafunika kunena kuti munthu akhale ndi chithunzithunzi kapena amvetse bwino zokhudzana ndi Edomu, kuti kodi tikamakamba za Edomu timakhala kuti tikukamba kunena kuti chani. Kodi munamvako zokhudzana ndi Edomu kuti tikamakamba za Edomu timakamba kunena kuti chani? Ngati simunamve cherani khutu ndipo muzindikira kuti muli amwayi mu tsiku la lero pamene mufuna mukaphunzire kunena kuti kodi tikamakamba za Edomu Baibulo limakamba kunena kuti chani. Nkhani ya Edomu makamaka ndi yosavuta ngati tingakatsamire ku Baibulo, chifukwa Baibulo ndi limene limapereka mbiri yonse yokhudzana ndi mtundu umenewu okhudzana ndi Edomu. Tikamawerenga Baibulo limatisonyezera ndithu kunena kuti Edomu ameneyu inali mbumba kapena mtundu umene unabadwa kuchokera mwa Esau. Tonse timadziwa bwino makamaka tikamaphunzira kuchokera m'buku lopatulika kunena kuti Abrahamu anali ndi mwana wake mmodzi, Isaki, uja amene Mulungu anampempha kuti akapereke nsembe. Komanso Isaki anabereka ana ake amuna awiri, Esau komanso Jacobo. Wamkulu anali Esau, wang'ono anali Jacobo. Koma itafika nthawi yopereka madalitso, chifukwa Esau anagulitsa madalitso ake kwa Yakobo, timaona kuti amene anadalitsika anali Yakobo. Choncho mtundu wa Yakobo ndi umene unali wosankhika. Ndiye kuti tikukamba zakunena kuti Isaki anali ndi ana awiri, Esau komanso Yakobo. Ndiye Isaki pakumwalira wadalitsa ndani kodi? Wadalitsa Yakobo. Ndiye kuti Yakobo ndi amene watenga madalitso. Ndiye Yakobo ndi uja amene atamenyana ndi ngelo, atalimbana ndi ngelo
mngelo adamudalitsa pakumpatsa dzina latsopano kuti sudzatchedwa Yakobo koma udzatchedwa Israeli. Choncho tikamakamba za Israeli ndi mbumba imene inabadwa kuchokera kwa ndani kodi? Kuchokera kwa Yakobo. Yakobo amene ndiye mng'ono wake wa Esau. Ndiye tikamamuona Esau ameneyo anabereka mwana otchedwa makamaka kwa Esau kumeneku ndi kumene kunachokera anthu amenewa amene amatchedwa kuti Maedomu kapena ma Edomites. Tikawerengeni makamaka m'buku limeneli, buku la Genesis chapter 25 mu verse yake 30 kuti tikamvetse zatsatanetsatane wa mtundu umenewu wa Edomu. Genesis chapter 25 mu verse yake 30 analembapo kunena kuti ndipo Esau anati kwa Yakobo, undipatse ndidye chofiracho chifukwa ndalefuka. Chifukwa chake anamutcha dzina lake Edomu. Apa tikuona unena kuti nthawi imene Esau ankagulitsa ukulu wake kwa ndani kodi? Kwa Yakobo. Anamuza kuti undipatse chofiracho kuti ndidye chifukwa ndatani? Ndalefuka. Ndipo kuti pa chifukwa cha ichi Esau anatchedwa dzina lake kunena kuti ndani kodi? Kunena kuti Edomu. Ndiye kuti anthu amene amabadwa kuchokera kwa iyeyu ndaja amene tikuona kuti Bible kwatcha kunena kuti mandani kodi? Aedomu tsopano. Aedomu. Iyeyo Edomu, anthu obadwa kuchokera kwa iyeyo Maedomu. Kapena kuti Edomites. Tisamasokonezeke maka timvetse bwino pamenepa kunena kuti pamene tidzikawerenga nkhani zimene zipekezeka m'buku limeneli tikathe kuzindikira kunena kuti buku limeneli limakamba zokhudzana ndi kunena kuti chani. Makamaka tikamawerenga nkhani zopezeka m'buku limeneli limene tafotokoza kale kunena kuti buku lili ndi chapter chimodzi chimene chili ndi mavesi okwana 21 ndipo tikufotokoza bwino mwachimvemvemve kunena kuti nkhani zopezeka m'buku limeneli timakwanitsa kuzigawa m'magawo awiri. Ndipo gawo loyamba ndi limene likutunena kuti limatenga kuyambira verse 1 kuyerekeza mu verse yake 14 pamene Mulungu akufotokoza makamaka zokhudzana ndi chilango cha Edomu. Ndi chifukwa chani Mulungu adalonjeza kapena adanena kuti adzalanga Edomu? Zindikira nena kuti Edomu ndi Israeli ndi anthu andi pachibale. Chifukwa chonena kuti chani? Onsewa adachokera pa kholo lawo limodzi ndani? Isaki. Ndiye kuti tikamaona za Edomu komanso Israeli onsewa ndi zidzukulu za ndani kodi? Za Isaki. Koma kodi ndi chifukwa chani Mulungu adalonjeza kapena analengeza zakulanga mtundu umenewu, mtundu wa Aedomu? Tikamaona chifukwa choyamba chimene Bible idanena ndi chonena kuti anthu amenewa Aedomu adakaniza abale awo Aisraeli kuti adutse pamalo pawo pamene padali njira munthu amene ankachoka ku Igupto kuja. Aedomu pamene amakhala mdera lawo Mulungu watuma Mose kuti akatulutse ana Israeli kuchoka ku Igupto kuja kupita ku Kenani. Ndiye atafika pa njira yawo ya anthu amene wawa Aedomu atapempha kuti adutse nawo kungodutsa sikuti anthu atengapo kanthu, koma Aedomu anakaniza. Nkhani imene timakayiona mu buku limene la Numeri chapter 20 kuyambira mu verse yake 14 kumatsika m'musi. Adakaniza kunena kuti adutse nawo abale awo. Talingalirani, munthu akuti angodutsa satengapo kanthu koma mukunkaniza. Zidapereka ithuthu ziyotani. Zimangoonetsa nena kuti Aedomu amakhala mowasungira mangawo ndani kodi? Ana a Israeli. Chifukwa kungodutsa si chinthu chimene ndikukhulupirira ambiri mwina tingankanize munthu. Olo mwina munthu atakhaza nena kuti nyumba yathu ili pafupika ndi sewu, ndiye munthu anena kuti ndifuna ndidutse nawo apa. Ndiye udzikamuza kuti pamenepa simudutsa. Ngati kuti munthu akadutsa pamalopo atengapo kanthu kena kake. Mtima umene wosakhala bwino ndi mtima umene unalinso mkati mwa ana amenewa, ana a Esau amene amatchedwa kuti Aedomu, amene anakaniza abale awo amenewa ndithu kuti adutse pa njira yawo pamene tikuona kuchoka m'buku limeneli, buku la Numeri chapter 20 kuyambira mu verse yake ya 14. Komanso chifukwa china chonena kuti pamene Israeli amapezeka kuti amagonjetsedwa ndi adani, pamene Israeli amaonongedwa, timaona unena kuti Aedomu amenewa ankasangalala. Ndiye Mulungu analonjeza kunena kuti adzatani kodi? Adzawaononga. Mwina ambiri tomakhani mafunso ndiye Mulungu adanena kuti adzawaonongeranji. Tikamakamba za Mulungu timadziwa kunena kuti Mulungu ndiye chikondi. Bible imatiuza choncho. Kapena kuti Mulungu ndiye wachikondi zedi. Choncho pokhala kunena kuti Mulungu amene ndi wachikondi, sangalole kunena kuti anthu fe pamene anzathu akuvutika ife tidzitani kodi? Tidzisangalala. Timaona tikamawerenga mu buku limeneli makamaka la Yeremiya chapter 40 mu verse yake 1 pamene analemba kunena kuti
mawu amene anadza kwa Yeremiya kuchokera kwa Yehova, Nebuzaradani kapitawo wa alonda atamasula palama pamene anamtenga iye omangidwa maunyolo pamodzi ndi ansinga onse a Yerusalemu ndi Ayuda amene anatengedwa ansinga kunka nawo ku Babuloni. Apa tiona kuti nthawi imeneyi pamene Israeli watengedwa kupita ku kapolo, tikaona kunena kuti pamene Israeli watengedwa kupita ku kapolo tikapeza kunena kuti anthu amenewa a fuko limeneli la Esau amene akutchedwa kuti Aedomu akuyamba kutani kodi kukondwerera. He achita bwino amene wawatenga, he mwakuti. Zinthu zimenezi Mulungu zidamukwitsa. Tingaphunzirepo chani? Inunso ndine pamene tikuwaona kunena kuti anzathu akuvutika, si chinthu chonena kuti inuyo ndineyo tidzisangalala. Tiye tizidandaulani ndi anzathu amene akudandaula monga amene muja buku limatiphunzitsira, buku lopatulika limeneli Baibulo, makamaka tikatenga mu buku la Yakobo lilankhula zinthu zambiri ngati zimenezo. Pamene aona anzathu akuvutika, tiye nafenso tionese chisoni, ngati tinakonso kuthekera tiye tikafike ndikukatonthoza kapena kukalimbikitsa ngati muja mmene anzake a Yobu anachitira. Tikamona mu buku la Yobu chapter 2 kuyambira mu verse yake 11 kulekeza verse yake 13, pamene anzake ataona za zimene zangwera Yobu, ziweto zake, ana ake, chuma chake chonse chatha, komanso Sara anafika polimbana ndi thupi lake, abale anzake amenewa anapita ndikuyamba kukamulimbikitsa m'bale wawo ameneyo, kukhala naye pamodzi m'bale wawo ameneyo. Mtima umenewu umafunikiranso dzikhala kwa ife tonse akhristu, osati kumakhala ndi mtima ngati umene apa Edomu adaonetsa womakondwerera pamene anzawo akuonongeka. Umene zimene Mulungu zinamukwitsa kanaka pamene anafika polonjeza ndithu kunena kuti anthu amenewa adzawalanga ndithu, zimene tikumazionanso chingakhale mu buku la Masalimo 137 mu ndime yake ya chiwiri. Masalimo 137 koma mu ndime yake ya 7 makamaka. Mtima umenewu umafunikira kunena kuti usakhale pa ifenso akhristu kumakondwera pamene anzathu akumana ndi mavuto. Komanso tikawerenga m'buku limene la Obadiya, makamaka mu verse yake ya 12, Obadiya chapter 1 verse yake 12, mlembi analembapo kunena kuti koma usapenyerera tsiku la mphwako, tsiku loyesedwa mlendo iye, nusasekerere ana a Yuda tsiku la kuonongeka kwawo, kapena kuseka chikhakha tsiku la kupsinjika. Apapo makamaka amalangizanso amenewa Edomu chifukwa cha zinthu zimene anali nazo, makamaka pamene akuonanena kuti Israeli uja akuonongeka ndi adani. Tanena kuti chinthu choyamba amakondwerera. Chinthu chachiwiri, pamene Israeli uja akuonongedwa ndi adani, iwowa amapita kumakatolera zotsalira. Amene mwachita bwino, mwapanga izi, basi zotsalira zijawaja amapita makatani kumakatenga kumakagwisa ntchito a Edomu. Chimenenso Mulungu chinamukwitsa. Mulungu anafika ndithu pomemeza zachilango kwa anthu amenewa makamaka a Edomu. Inu ndine kodi timapezerapo mwayi pamene anzathu akuvutika kuti tidzilankhulo zinthu zosakhala bwino, kapena kuti tidzitengapo zinthu zina zake? Samakhala ndi mtima umenewo, mtima wansanje ngati mmene apa Edomu ankaonetsera. Ndi buku labwino limene timapezamo maphunziro ambiri amene ofunika kuona kuti ndine pamene tikukhala mu wachikhristu tidzawerenga ndi kumatsata bwino. Tikachoka mu buku limeneli la Obadiya, makamaka pa mndandanda wamene mabuku analembedwa mu chipangano chakale, timakafikanso pa mneneri wina wa chipangano chakale, ndiye Yona. Nkhani ya Yona ndikhulupirira zoti ambiri timadziwa bwino, koma mwina ambiri timangodziwa kuti anaponyedwa m'nyanja kapena anamezedwa ndi chisomba basi. Ndi chinthu chofunika kunena kuti tikhale ndi chidwi kuti tikaphunzirenso zambiri kuchokera mu buku limeneli, makamaka buku la Yona. Tikamaona za munthu ameneyu otchedwa kunena kuti Yona, ndi munthu ndithu amene anakhalapo, ndipo buku limeneli limafotokoza tsatanetsatane wa nkhani imene inachitika. Lidalembedwa ndithu bwadongosolo, komanso mwatsatanetsatane kunena kuti munthu akhoza kuiwerenga ndi kumvetsa bwino opanda ziphiphiritso zambiri zimene zidayikidwa mu buku limeneli. Ndipo Yona ameneyu tikamamuphunzira amadziwikanso ndi kunena kuti mneneri wothawa, mneneri wothawa. Ndipo Yona ameneyu ndi munthu amene adayamba kulalikira kapena adalowa m'malo mwa mneneri Elisa. Tonse timadziwa bwino kunena kuti atachoka Eliya panabwera Elisa. Ndi kuti atachoka Elisa ndi pamene mneneri ameneyu Yona anayamba chani?
anayamba ntchito yake. Ndi pamenepo mpofunika sonena kuti tidzimvetsa bwino makamaka kuti baibulo limeneli tidzilitsata. Ndipo timadziwa bwino tikamawerenga kuchoka m'buku limeneli la Yona limene lili machapter zokwana 4 okha kunena kuti munthu ameneyu anatumidwa kuti apite ku Ninive imene inali capital city kapena mzinda waukulu wa Asiriya mu nthawi imeneyo. Ndipo nthawi zambiri anthu tikamuwerenga timangodziwa za chinthu chimene munthu ameneyu anachita makamaka ndicho kuthawa kukalalikira mawu a Mulungu. Nthawi zambiri anthu tikamuwerenga za nkhani imene okhuza ndi Yona timangowerenga kuti Yona anatumidwa kuti akalalikire mawu a Mulungu koma mukupita kwa nthawi anatani? Anathawa. Kodi mukuganiza kunena kuti chinachitika ndi chani mtumiki wa Mulungu ngati amene kuti akathawa? Chinthu choyamba ndichi, lingalira kuti ngati Mulungu anamugwiritsa ntchito Yona kukhala mneneri, Mulungu anamudalira Yona. Chinthu choyamba chofunika kuti tikamvetse bwino nkhani ya Yona ndi chimenecho. Chingakhale nkhani tikamawerenga makamaka imafotokoza kunena kuti Yona amene anatumidwa kuti akalalikire ku Ninive ndipo mukupita kwa nthawi iyeyo sanafune kanaka anathawira ku Tarisi kumene anatsikira ku Yopa kumeneko ndi ukapeza chombo chopita kuti kodi chopita ku Tarisi. Watsikira ku Yopa wakapeza chombo chopita kuchani chopita ku Tarisi, akuthawa kukana kupita ku Ninive kuja ku mzinda waukulu wa ndani wa Asiriya. Kodi mukuganiza kuti china chimene chinampangitsa mtumiki wa Mulungu ameneyu kuti akathawe osalalikira uthenga wabwino kwa anthu amene wa ku Asiriya makamaka mu mzinda umene wa Ninive chinali chiyani? Tikamawerenga makamaka mu mabuku ambiri amene amafotokoza za mbiri ya anthu amene anakhala pa dziko lapansi, mabuku a history, amafotokozapo makamaka za mmene mzinda umene uwo wa Asiriya unalili. Baibulo likamafotokoza za mzinda wa Asiriya, makamaka mabuku ambiri akamafotokoza za mzinda wa Asiriya, amafotokoza kunena kuti udali mzinda wachuma kwambiri, komanso unali mzinda umene zinthu zosakhala bwino zimachitikirako ku mzinda kumeneko. Choncho fonena kuti zinthu zosakhala bwino zambiri zikuchitikako ku mzinda kumeneko zimapezeka kunena kuti Mulungu akatumiza atumiki ake kunena kuti akadzudzula anthu chifukwa cha machimo amene akuchita ku mzinda kumeneko, anthu aja amapezeka kunena kuti amatani amapha atumiki a Mulungu. Ndipo tikamawerenga mabuku amakutitsanso kuti fotokoza bwino ndithu kunena kuti mwa zinthu zina zimene amachita mtumiki wa Mulungu akafika ku Ninive kumeneko amatha kumugwira mtumiki wa Mulungu uja, mwina ndikungonsenda kunchotsa khungu lakupha zilija ndikumusiya kunena kuti aziyenda. Mwaona ndiye kuti anthu amene wa ku Asiriya anali ndithu ndi khalidwe lonyasa makamaka lakuzunza atumiki a Mulungu. Ndiye kuti mabuku ambiri analemba chonchi zimene zimachitika mu nthawi imeneyo, chingakhale mu Baibulo sizinalembedwe. Ndiye kuti Mulungu akumutuma Yona kunena kuti iweyo pita ukalalikire ku mzinda wa Ninive. Ndiye kuti pamene Mulungu akumutuma Yona kunena kuti pita ukalalikire ku mzinda wa Ninive, Yona akudziwa kale kapena ndi chithunzi kale cha mmene mzinda wa Ninive umapangira pa atumiki a Mulungu, umalanga bwanji, umazunza bwanji. Pokumbukira zinthu zimenezo Yona zinampangitsa kunena kuti Yona akathawa asakalalikire mawu a Mulungu ku Ninive. Monga mmene tonse timadziwa bwino kuti Yona anathawa. Chingakhala anthu ambiri mwina sitikhala ndi chidwi chofuna kufufuza kunena kuti kodi chinampangitsa nchani kunena kuti Yona akafika poti wathawa. Chifukwa chimenecho sitimachipeza m'Baibulo, koma chifukwa chimenecho mukawerenga mabuku ambiri amafotokoza kuti chinampangitsa nchani munthu kuti akathawa kulalikira mawu a Mulungu. Yeti pamene iye anali ndani kodi? Anali mneneri wa Mulungu. Chifukwa cha makhalidwe wonyasa amene anthu ankapanga kumeneko. Ndipo timaona bwino za nkhani zimenezi makamaka tutenga ku mabuku amenewo ambiri. Ndipo buku limene la Yona monga tafotokoza kale kuti ndi machapter zokwana 4 okha. Chapter 1 makamaka chimangofotokoza kunena kuti Yona adathawa Mulungu. Yona wayitandidwa ndi Mulungu kanaka akuthawa. Ndipo tikamaona mu chapter 2 chimangofotokoza makamaka za pemphero lake la Yona pamene anali muchani mu mimba ya nsomba muja. Kanaka chapter 3 tikaona kunena kuti Yona wafika ku Ninive, wayamba kulalikira uthenga wabwino, chinjoka chija musiya kuntunda kuja tsopano wayamba kulalikira uthenga wabwino. Tsono chapter 4 tikapeza kunena kuti anthu aja asintha, anthu aja atasintha Yonanso ayamba kudandaula. Anthu ajaso asinthaso ndiye Mulungu mulise mudzalanganso. Chifukwa nena kuti chani? Chifukwa cha makhalidwe awo anthuwa ankampangitsa mtumiki wa Mulungu kumakhala odandaula. Choncho kodi inu ndine mu buku limene la Yona tingaphunziremo chani? Mukuganiza kuti buku limene linalembedwa kuti dzingo lolenga kumangodutsa? Palibe zinthu zambiri zimene ndine tingaphunzire makamaka pamene tikuwerenga mu buku limene li buku la Yona.
chinthu chamba chimene tingaphunzire komanso kudziwa ndiyonena kuti mulungu ali ponseponse. Titha kuphunzirapo nena kuti mulungu ali ponseponse makamaka potsindika fundo imeneyi poyang'ana ndi zinthu zimene zinamchitikira mtumiki wa mulungu ameneyu Yona. Pamene Yona mulungu anamtuma kuti apite ku Ninive, iyeyu anatsikira ku Yopa kukapeza chombo ndi kukwera kuti adzipita kuchani kodi ku Tarisi. Malingaliro ake analonena kuti akumuthawira mulungu, posadziwa kunena kuti mulungu ndithu ali pachani, ali ponseponse ndipo amaona zonse ndipo amadziwa zonse. Chinthu chimenechi ife akhristu tinene tikaphunzirepo kunena kuti palibe chinthu chimene munthu angachite pano pa dziko lapansi chimene munthu ungabisire mulungu. Zinthu zonse zimene timachita pa dziko lapansi, zinthu zonse zimene timachita pa dziko lapansi, muzidziwa kunena kuti mulungu amadziwa ndipo mulungu amaona, ndipo adzakuweruzani potengera ndi zinthu zimenezo. Zitha kukhala kuti zilipo zinthu zimene mmachita zimene mwina anzanu amene mapembedza nawo samadziwa, komano inuyo nokha mmadziwa. Zindikirani nena kuti mulungu amadziwa zonse ndipo zimene inuyo mukuchitazo mulungu simungamubisire. Tikuonetsa chabwino apa Yona analingalira zofuna munthu wa mulungu, ndipo zazikulu zinachitika pamene iye anali pa nyanja, ndipo anakhala mu chisomba mu mimba ya nsomba imeneyi makamaka kwa masiku 3 ndi kukafikiranso ku mtunda ndi kuyamba kulalikira za uthenga wabwino. Komanso chinthu china chimene tifuna tikaphunzirepo makamaka mu nkhani imeneyi yokhuza ndi Yona, tiyenera tikadziwe ife pamene tikukhala mu Chikhristu nena kuti nthawi zina makhalidwe athu amatha kupanga atumiki a mulungu kuthawa ntchito yawo kapena kulimbikira ntchito yawo. Mmene ife atumiki a mulungu timalandirira akafika pamalo kapena akafika kudera kwathu, zinthu zimene zimatha kuwalimbikitsa kunena kuti atumiki a mulungu aja adzikonda kubwera kumalo kodzalalikira uthenga wabwino, apo ayi kumathawa ntchito yawo yolalikira uthenga wabwino pamene atumidwa pamene akufunika kuti akafike kuchani kodi, akafike kumaloko. Munthu ukhoza kuona kunena kuti anthu apo akupanga zinthu zosakhala bwino, ndipo anthu amene aja akufunika kuti ndipite ndikatani kodi, ndikawuze kuti akasinthe. Koma pakuzindikira zimene anthu amachita kwa atumiki a mulungu, iweyo thomatani kodi utha kumabwerera mbuyo. Khalidwe lathu litha kulimbikitsa kapena kubweza mbuyo wa atumiki a mulungu. Kodi m'matchalichi mwathu mmene timakhala timaonetsa khalidwe lotani? Akhoza kukhala kuti mwina ndatsogoleri pa mpingo kapena ndi mamembala chabe pa mpingo amene akumaonetsa makhalidwe osakhala bwino othamangitsa atumiki a mulungu, kapena akhoza kukhala zonena kuti mwina makhalidwe athu anthu amene tikukhala kudera lina lake tikumapanga zotani, tikumathamangitsa atumiki a mulungu ndi khalidwe lathu. Ndi zinthu zosafunikira zimenezo. Komanso chinthu china tiyenera tikadziwa zonena kuti tikalapadi moona mtima mulungu machimo athu amakhululuka. Talingalirani za mzinda umene wa Ninive, monga mmene ndafotokozera kale za khuza ndi mmene mabuku ambiri analembera zokhuza ndi mzinda umene wa Ninive. Koma mukupita kwa nthawi imene tikuona mu chapter 4 zokonetsa zonena kuti anthuwa analapa ndipo mulungu anawakhululukira. Zimene zonse zonena kuti munthu ngakhale ungachite machimo otani, komano ukagwada pansi kupemphera kwa mulungu kumpempha kuti akukhululukire, amakhululuka. Koma tikamba za kupempha chikhululuko kumene ndiko kulapa eti. Tilipo anthu ambiri amene timangokhudzika ndi machimo. Ine Khristu ndapanga izi, ndapanga zosakhala bwino, kumeneko sikulapa. Kungokhudzika mangu kudzachitanso, kumeneko sikulapa. Tikamakamba za kulapa munthu ndiye kuti ndikusiya, usiye zimene umatani kodi umapangazo. Tikasiya machimo athu mulungu alokozeka kutikhululukira ndi kuti tikayanjane nayenso. Zimenezi ndi zimene timaphunzira mu buku limeneli la Yona. Zimene ndizofunikiraso nena kuti ndine tidzikhala ndi chidwi kumawerenga buku limene la Yona kuti tidziphunzira zinthu zimenezi, zinthu zambiri. Komanso tikachoka mu buku la Yona, buku lotsatira limene timalipeza makamaka ndilo buku la Mika. Mika ameneyu ndi munthu amene adalalikira mawu a mulungu makamaka mu nthawi ya mneneri Yesaya. Ndi munthu amene adalalikira mawu a mulungu mu nthawi ya mneneri Yesaya. Ndiye kuti nthawi imene Mika amalalikira, nthawi yomweyonso Yesaya amatani amalalikira. Zimenezi ndi zimene tikufunika kuti tikamvetse bwino mu nthawi imeneyo. Choncho tikamaona Baibulo limafotokoza bwino ndithu kunena kuti Mika ameneyu anagwira ntchito pasi pa mafumu atatu awa. Tikamaona m'buku la Mika chapter 1 mu verse yake 1 amene akunena kuti mawu a Yehova amene anadza kwa Mika wa ku Moleseti m'masiku a Yotamu, Ahazi ndi Hezekiya. Akuti mafumu mawu a Yehova anadza kwa Mika anenera ameneyo Mika mu masiku andani kodi? Mu masiku
Yoramu, Ahazi komanso Hezekiya. Tsono tikhaza kutsikimiza bwanji kunena kuti Mika ameneyu adagwira ntchito limodzi ndi mneneri Yesaya. Tikamakolenga mu buku la mneneri Yesaya chapter 1 verse 1 mafotokoza kunena kuti masomphenya a Yesaya mwana wa Amozi amene iye anaona onena za Yuda ndi Yerusalemu m'masiku a Uziya, Yoramu, Ahazi ndi Hezekiya, zimene zikuonetsa kunena kuti mu nthawi ya mafumu atatu awawa anthu adagwira ntchito mofanana. Tikuona nena kuti Yesaya anagwira ntchito mu nthawi ya Yoramu, uyunso adagwira ntchito mu nthawi ya Yoramu, Yesaya adagwira ntchito mu nthawi ya Ahazi, uyunso adagwira ntchito mu nthawi ya Ahazi, ndipo Yesaya adagwira ntchito mu nthawi ya Hezekiya, ndiponso Mika adagwira ntchito mu nthawi ya ndani kodi ya Hezekiya. Kungosiyana zikuonetsa kunena kuti Yesaya ndi amene adayambapo pakanthawi chifukwa Yesaya makamaka Yesaya adayamba kulalikira chingakhale mu nthawi imene bambo ake a Yoramu amalamulira ndiye Uziya. Anayamba ndi Yesaya, kanaka kumapeto pake Mikanso ameneyu anakagwirakonso ntchito. Choncho nthawi imene Mika anali kulalikira, mdani wamkulu makamaka wa Israeli, makamaka mdani wamkulu wa Yuda anali Asiriya. Tikumasenitsa makamaka kamakamba za Yuda komanso Israeli kumabuku amenewa anenera ang'onoang'ono, chifukwa Bible kamakamba za Israeli mabuku anenera amene ang'onoang'ono, komanso mabuku a 1 Mafumu 2 Mafumu 1 2 2 amafotokoza kwambiri zokamba za ufumu umene unali kumpoto, umene umadziwika kuti ufumu wa kumpoto, kapena kuti Samaria, kapena kuti Israeli, kapena kuti Efereimu. Choncho umene tukamba za ufumu wa kumwera umadziwika kunena kuti ndi ufumu wa ndani kodi ndi ufumu wa Yuda. Choncho nthawi imeneyi nawonso Ayuda anali kuchita zinthu zosakhala bwino. Ufumu umene unali kumwera unali kuchita zinthu zosakhala bwino, ndi chifukwa chake Mulungu adamtuma munthu ameneyu Mika kuti akawadzudzule pa machimo awo. Anali kuchita machimo osakhala bwino, makamaka tikamaona m'buku limene la Mika chapter 3 kuyambira mu verse yake onelekeza verse 4, timaona kunena kuti atsogoleri adayiwala ntchito yawo kuti ntchito yawo ndi chani. Ankangokhala basi kukhanga kuti nawonso sakudziwa zonena kuti chifukwa chani wali pamene popo. Choncho chinankomera Mulungu kumudzutsa mneneri ameneyo Mika kuti akagwedeza atsogoleri akakumbukire za chani, akakumbukire za ntchito yawo. Komanso atsogoleri anthu akukhala mu dziko mu nthawi imeneyi adachulutsa kwambiri zinthu zamatsenga zimene Mulungu anaziona kuti zosafunikira pakati pa anthu kumakachita zinthu zamatsenga. Ndi chifukwa chake adatumizanso mtumiki ameneyu kuti akawalangize makamaka zinthu zimenezi. Komanso anthu amenewa anthu amene amakhala mu nthawi imeneyi anenera anafika pomalandira chinyengo. Ndifuna mulosere zabwino zokhudza ine eni katundu uyu. Anenera anafikanso mu nthawi imeneyi, zimene timaziona tikamawerenga kuchoka m'buku limene makamaka la Mika chapter 2 verse yake 11 kulekeza verse yake 18, komanso timakazipezanso mu buku lomwe la Mika chapter 3 mu verse yake 5 kulekeza verse yake ya 8. Komanso nthawi imeneyi anthu ankaoneka ndi maonekedwe opembedza, yeti zintchito zawo sizinkasonyeza chipembedzo. Kukhala ndi maonekedwe oti anthu amapembedza koma ntchito zawo osasonyeza chani, osasonyeza chipembedzo. Timazipeza zimene zimakamaka timawerenga mu buku limeneli mu buku la Mika chapter 6 mwembera mu verse yake 6 kulekeza mu verse yake ya 8. Taphunzirapo zambiri mu mabuku atatu amenewa, kuchokera mu buku la Obadiya, komanso taphunzira kuchokera mu buku la Yobu, komanso mu buku la Mika. Pamene tapeza maphunziro ambiri zimene ndizofunika kunena kuti ino ndine zikhala ndi chidwi kumawerenga, kumamvetsa bwino, komanso kumaphunzira kuchokera mu mabuku amenewa. Mumawerenga kodi baibulo? Ngati simumawerenga, pezani mudziwerenga kuti mudziphunzire zinthu zambiri zimene buku limeneli linalemba makamaka ndilo baibulo, zimene zingatitengere ino ndine ku chipulumutso. Zimene zinthu zimene timafuna tigawane mu programu ino imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero muna ndine m'bale wanu Daniel Njepan class, koma kumbukirani nena kuti Lilongwe School of Biblical Studies alomasuka makamaka kuyankha mafunso anu onse amene makhala nawo ku baibulo. Athu ochokera pa maprogramu athu awa akwalembedwa komanso kudziwa baibulo langa, komanso mafunso ena onse okhuzana ndi baibulo anthu amenewo alokozeka kukuyankhani. Mutha kutumiza mafunso anu kapena ndemanga kudzera ku nambala iyi 022 766 018. Mu tsiku la lero muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Njepan class. Choncho ndikakupemphani komanso kukumemani kuti mu programu yotsatira mudzakhalepo pamene ndidzapitirize kuphunzira kuchokera mu buku la Nahumu, kuti tikaone kunena kuti ndine tingapezemo chani zambiri kuchokera mu buku limenelo. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse tonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa Ambuye wako
ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopilira. mtima wa mbuye wako, ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona